ပရိသတ်အားလုံး ကျေးဇူးပြု၍ ခဏလေး မတ်တတ်ရပ်ကြရအောင်။ ဒီမင်္ဂလာအစီအစဉ်ကို အစမှသည် အဆုံးထိတိုင်အောင် ဘုရားသခင် လမ်းပြပို့ဆောင်ပေးဖို့ရန် ကျွန်မအနေနဲ့ အစပြုဆုတောင်းပေးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ မေတ္တာတော်ရှင်အဖ ထာဝရမြတ်စွာသောဘုရားသခင် ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ကိုယ်တော်ပြုသောအမှုသည် သားသမီးတို့အသက်တာမှာ အမြဲတမ်းအံ့ဩဖွယ်ဖြစ်သောကြောင့် အံ့ဩဖွယ်ဖြစ်တော်မူသောအဖဘုရားရဲ့နာမတော်ကို အတူတကွချီးမြှောက်ကြပါ၏။ ကောင်းချီးပေးကြပါ၏။ ကိုယ်တော်ရှင်ဖဘုရား ကိုယ်တော်ကိုကျေးဇူးတင်တယ်။ ကိုယ်တော်ရှင်စုံဖက်ပေးခြင်းအားဖြင့် ဒီကနေ့ လက်ထပ်မင်္ဂလာထိမ်းမြားပွဲကို ပြုလုပ်ရမယ့် Anelson နဲ့ Zamdim အတွက် အဖဘုရား ကျေးဇူးတော်အထူးပဲချီးမွမ်းပါတယ်။ ကိုယ်တော်ဘုရား ဒီမင်္ဂလာအစီအစဉ် အစမှသည် အဆုံးထိတိုင်အောင် ကိုယ်တော်ဘုရားသည် အံ့ဩဖွယ်လမ်းပြပို့ဆောင်လျက် ဘုန်းတော်ထင်ရှားစေပါမယ့်အကြောင်း ကိုယ်တော်လက်တော်ထဲမှာ အစီအစဉ်တို့ကို ဆက်ကပ်အပ်နှံပါ၏။ အသက်တာတို့ကို ဆက်ကပ်အပ်နှံပါ၏။ ကိုယ်တော်ဖဘုရားသည် ကာနမင်္ဂလာဆောင်ပွဲမှာ ကြွရောက်ချီးမြှင့်တော်မူသကဲ့သို့ ကျမတို့အလယ်မှာလည်း ကိုယ်တော်သည် ကြွရောက်လျက် နေရာယူနေသောကြောင့် နာမတော်ကို ချီးမွမ်းပါ၏။ ကိုယ်တော်ရှင်ဖဘုရား အစီအစဉ်တစ်ခုစီတိုင်းတို့ပေါ်၌ အံ့ဩဖွယ်ရာ လမ်းပြပို့ဆောင်လျက် ကိုယ်တော်ဘုန်းတော်ကို မြင်တွေ့ရပါမယ့်အကြောင်း ကျေးဇူးတော်ဂုဏ်တော်နာမတော်အပေါင်းကို ရေတွက်ချီးမွမ်းလျက် ကယ်တင်ရှင်ယေရှုဘုရားရဲ့ ကြီးမြတ်တော်မူသောနာမတော်မြတ်၌ ဤမင်္ဂလာအစီအစဉ်အစအဆုံးကို လက်တော်ထဲမှာ ဆက်ကပ်အပ်နှံလျက် အတူတကွဆုတောင်းဆက်ကပ်ကြပါတယ်။ အဖထာဝရမြတ်စွာသောဘုရားသခင်။ အာမင်။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ အားလုံးပြန်ထိုင်လို့ရပါပြီ။ Thei taute, tu-in ah mopa le moliat teng khempeuh zong a mai-ah hong paito dingin ah tu-in ah hong sam nuam ing ei. Moliatte le mopa a tungah hong kahto leu cin. Tuni February kha 14, 2015, Valentine's Day, ချစ်သူများနေ့ ci-in ah leitungah a kiciapteh ni-in, Enel Sang le Zamdimte kitenna mopawi-ah hong pai khempeuh u le naute, thu-um mite, khualpan tualpan a kuamah peuh Topa Jesu min tawh kong muang masa hi. I Pasian kiang pana hong pai nopna thupha note tungah om ta hen. Tu-in ah monu le ngap dingte lutna hun hi ding hi. Moteng lut tak ciangin mipite zong hehpihna tawh, zahtak piakna le thusimna pibawlna tawh i vekin ah dingto ding hi hang. Tu-in ah monu le ap dingte hong lut hun hi ta ding hi. Tawm ngak lai ding hi hang. Moteng lut sungin ah Enel Sang in solo special number hong sa ding hi. When you feel the sunlight fade into the cold night, don't know where to turn, don't know where to turn. All the dreams you're dreaming seems to lose their meaning. Let me in your world, baby, let me in your world. All you need is someone you can hold. Don't be sad, you're not alone. I will be here for you. Somewhere in the night, somewhere in the night, I'll shine the light for you. Somewhere in the night, I'll be standing by. I will be here for you. In this world of stranger, of cold and friendly faces, there's someone you can trust. Oh, there's someone you can trust. I will be your shelter. I'll give you my shoulder. Reach out for my love. Reach out for my love. Call my name, and my heart will hear. I'll be there, there's nothing to fear. I will be here for you. Somewhere in the night, somewhere in the night, I'll shine the light for you. Somewhere in the night, I'll be standing by. I will be here for you. Oh. I will be here for you. Somewhere in the night, somewhere in the night, I'll shine the light for you. Somewhere in the night, I'll be standing by. I will be here for you. Somewhere in the night, somewhere in the night, I'll shine the light for you. Somewhere in the night, I'll be standing by. I will be here for you. Nang a ding hia om ing. Amen. Lungdam mahmah hi, mipite na tu thei uh teh. Tuni-in Tang Nang Lian Sang zi dingin Lia Cing Zam Dim pen kua in nong piakhia uh hiam? Keimah Pa Neng Khua Hau in ah, a pa Reverend Sian Za Lian le a nu Dim En Hau Tang in ah, Tang Nang Lian Sang zi dingin ah kong ap hi. Tuni-in ah nidang sangin zong a etlawm zaw, nidang sangin zong a lungdamhuai zaw, amau tegel Zam Dim le Sangpi pen a hoih mahmah tuak, a etlawm mahmah tuak hi ta se leh tuni-in ah etlawm phadiak uh hi. Nidangin ah a nuihnui hangin tuni-in nak nuih zaw deuh in ah, a lung uh zong dam tuak zaw deuh hi cih mu thei ih manin ah Pasian min phat masa hi hang. Tua bangmah in ah tuni mipite zong i lungdam a, maitai takin ah tuni i nop ni ahih manin ah maitaina le lungdamna tawm ding hang a, i lungdam ni-in express ding hang a, i lungdam ni-in ah eite zong i nuihmaina tawh lakkhia in ah kilungdampih ding hi hang ci-in ah tuni mipite hong sam nuam masa ing. Tuni in ah Sangpi a pianna khua taktak Saipi Mual, Zamdim, Haupi hi in ah khua nih kigawm hi in, hih khua nihte pen Pasian in ah ei theih ma pek a kipan hong na gawmsak hi a, tuni in ah min mu in ah tecite i hi a, Pasian in ah a gawmsate tuni in ah eite in ah a kipsakna a mu thei ding hi man a nakpi takin ah i lungdam hi. Tuni hong pai thapia ding ahi zongin ah Pasian min tawh a uap mimal kimte tungah Topa'n a thakin thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho Korintu masa lian 13, a neu 13 pen amau nupate in ah amau deih a teelna ah pheisa tungah hong gelh mah bangin ah tuni in ah tua sung mah bulphuh in ah kihawm sawn ding hi hang. Korintu masa lian 13 a neu 4 panin ah 8na sungah ensuk ding hi hang. Itna in lungduai thei hi, a hehpih thei hi, itna in ki-elna om kei hi, itna in a kisia thei kei hi, a kiphasak kei hi, a kituak loin a gamta kei hi, ama phat nading a zong kei hi, a heh baih thei kei hi, gitlohna ciamteh thei kei hi, gitlohna thu ah a lungdam thei kei hi, thuman thutakah a lungdam thei hi, na khempeuh a thuak thei hi, na khempeuh a um thei hi, na khempeuh a thuak kekai hi. Itna in a mangthang kei hi. Tu-in upna, lawpna, itna hih thumte a om uh hi. A thum teng sung panin itna thu in a lianbel ahi hi. I sim Lai Siangtho tungtawn Topa a thakin thupha hong pia ta hen. Late lian 127na, Topa in inn lam kei leh a lamte lamna in mawkna hi ci hi. Hebru lian 13 a neu 4nate ah mi khempeuh in ah kitenna thupi sim ta hen ci hi. Mate lian 19 neu 6na ah amaute nih hi nawn loin ah pum khat hi ta ding hi. Tua ahih manin Pasian gawmsate kuamah in khen kei ta hen cih thu tawh kisai in ah tuni in ah ei teng in kilawm takin ah mopawi a bawlkhawm hi hang cih zong tua hong gen nuam ing. Tuni in ah ei thu-um mite in ah kitenna nam tuamtuam om ta leh numei khat le pasal khat kiteng in ah amaute gel khat le khat gawm pen khat mah hong hi ding cih ei upna le Lai Siangtho dan mah hi. Tua mah tawh kizui in ah eite in ah kitenna pen nam tuamtuam om ta leh living together ahi zongin, ahih kei leh court ah sign ziau le matmathu ziau, ahih kei leh pu le pa ngeina tawh kipi ziau in ah man ziau cih ahi zongin, ahih kei leh mun khat peuh ah thu ngen ziau in ah beach khawng peuh ah amau engagement na bawl ziau in ah tua teng tawh kipsak cihte pawl ahi zongin ah eite pawl in tua dante pawl a sang hi lo hang a, eite in ah Pasian in ah numei khat le pasal khat hong bawl in ah tuate gel same sex hi lo in ah, nu le nu hi lo in ah, pa le pa hi lo in ah, numei khat le pasal khat, tuate gel kiteng ding a, tuate gel gawm in ah nih hi lo in ah khat hi ding hi cih Lai Siangtho a ya in ah a umte hi hang. Tua Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tuni in ah hih ding pen i thupi ding zong hi. Dr. James Dobson in ah true love, true love ways ahi zongin, ahih kei leh faithfulness, selfish a om het vet lo a, commitment, covenant ci in ah hoih takin ah family lamah amah innkuan lamah hih gam sungah ahi zongin leitung bup a Pasian in hong zatsak mahmah Dr. James Dobson in ah zong na na gen hi. Dr. Gary Smalley in zong honpi khat na na gen in ah tua den ciang ah tuate en suk ni in ah, Dr. Emerson in ah love and respect ci in ah, love only is not enough ci in ah, itna bek pen kicing lo hi ci mawk hi. Bang kisamsak lai hiam cih thu hi a. Ahi hangin ah love and respect ci in ah, itna le kizahtakna, khat le khat kipibawlna ci in ah aman hihte gel mah thubulphuhna na nei hi. Dr. Gary Smalley in ah a gen thu tawh kisai in neu khat khat gen suk ni in ah, tuni in ah hanthotna ngeina bangin ah sawtpi tak hong hanthawn sawm hing. Bang hang hiam cih leh amaute gel themcik khat gawt leng hoih ding hi ci dan khat zong tuni in ah ngaihsun dektak hing. Ahi zongin ah amaute gel a ding sawt ding a, ei pawl a ding sawt lo kha ding hi. Amen. Hi lo hia? Mopawi khawng a hun sau zangte pen kipakta lo lo hi. A diakdiakin ah monu le mopa in pakta khol lo hi. Man mengmeng ding, den ciang an ne mengmeng ding cih pen a ut hi. Dente an nek ding pen a ngaklah mahmah pawlkhat om hi hang. Tua teng lakah naupangte pawl in ah cikte an ne ding hiam ci-in den in ei kipat mang dongdong khol hi. Tua ahih manin ah thusau gen ding pen kei zong nidang danin hong hanciam kei ning in ah. Na nong ah i vua leh, tua leh Doctor Smalley gen Five Love Languages a cih pen hoihsa mahmah in ah hong simsuk zelzel ning in ah, tua na zakna uh ah, hiah na khua uh ah a belh man kei leh zong video na en kik un la ci phial ni in ah. Khatna bang ci hiam cih leh quality time. Mi khat le khat pen, nupa pen i hunte kipia in ah, tua khit tak ciang undivided attention ci-in ah, ei khat le khat kikal ah eite gel mah a dang hi lo ding in ah, midang hi lo ding in ah, nidang a zawl luite khawng peuh hi lo ding. Amen. Hi lo hiam a tak huai? A zenzen in ah zawl lui a nei uh leh ci ni amau bang. Nomau zong nupi papite zong, ei nupi papite pawl zong zawl lui nei kha zen leh tuate hi nawn lo. Lawm lui nei kha leh tuate hi nawn lo. Eite gel bek undivided attention ci-in ah, attention piakna khat le khat a zosaihna amah mah ci-a eite gel lian mah. Gayusaihna pen tua number khatna quality time, sorry, affirmation, sorry, tua pen ah eite in ah quality time a i lak ding. Tua khit tak ciang words of affirmation ci-in ah expression of love, bang ci-in ah eite in ah lungdam ing i cih leh zong, saklam a i sanggamten bang ci hiam cih leh, ka heh kei nak leh a lungdam ong na ci lel in a cih bang dan khat in ah tua dan ni hi lo in ah, tuni in ah nupa sungah i lungdam leh zong nan huan lim ei. Amau pen dimno kici ngaingai in en zam dih mai thei leh amau kitheihna tuam hi. In amau kiho dan ken na ngaisim gige in ah, ahi zongin ah, ahi ding mah hi ei ci-in ah amau kisin kholkhol khin hi ding ahih manin ah hoihsa pai. I kam mahmah tawh gen dih, a zenzen in ah khat le khat thupi ka sa in ah, hih na sep thei bel thupi ing sa tak ing ei. Tuni in ah la sak, kong tum laitak a, tuni a kikup masak ding uh gensak pah leng, kong tum laitak a, I'll be there for you nong cih lian a, nang a ding hiah om ing nong cih lian bang bel, ka lai kong pai in ah, Sia Hau Pi tawh kong tum bang in ah, tua in ah ka lungtang uh ngeingei hi ven ci khat tawh, tua bang dante hong khat le khat kisanna, a tiam a piuna pen kisam mahmah hi tua. Tua tegel. A thumna, receiving gifts. Guai, nupa khawng pen en, Zomite diakdiak pen letsong kipiak ding kingaihsun khol lo ve. A yang letsong khawng kipia ding in ah, i birthday ciang khawng in ahi zongin ah, tuni bel Valentine's Day hi in ah, kua tengin i zang kha man hiam thei keng in ah, kei zong a buai khop pawl hi ing in ah, kei zong tam zat man keng. Hih tegel in ah Valentine's Day in ah ka kiteng nuam ung ci sese un, tua hang a zong kei bang a phawkphawk lai hi mai ing. Tuni in ah ei nupi papi pawl, i zite i pasalte tawh Valentine's Day lian bel ahih leh ချစ်သူများနေ့ ci-in ah it le ngaihte ni hi in ah, ei tegel bek cihna hi zong hi sam lo a, it i ngaihte tawh ankuang um khop thei ni, letsong piak thei ni, nang tuni in ah na nasepnate, nong huhnate phawk ing ci-a i sung pan a express na, bangci ding a genkhiatna, tuate pawl a genna hi. Tua ahih manin ah khat le khat letsong kipiak zong pen nupa kikal ah zong om thei ding hi. Mangte dan in ah pa kipiak ahi zongin ah khat le khat tungah thupha kibawlnate hi. A lina, acts of service ci-in ah, tuni in ah nang a ding bang kong hihsak thei tam maw? Ken nang a ding sepsak ning ci-a, laizang mah bangin ahi zongin ah, innkuan sungah nupate in ah, a zenzen in ah, a zi bangin ah beel dom zaw leh haksa sa mahmah in, a hiang a pasal va dom leh hih cih ciang, oh, haksa na khol, na khol lo, keimah na u om lai buang ing. Keimah na hong domsak ning ei. Na khol in, na khol in, na kawng hek kha ni teh, hehpih huai lua ta ci-in ah, hiah a beel domsak zia in tua i hiuhnate pen acts of love te khat ahi. Itna tawh kihuhna hi. Khat cin lel gaigai mahmah, khat cin nau tawi kei in ah, hih mun hih lamah thungkua khat tawi in ah, ei, dan dangah pai kei kei khat pen, ei, ka laisiah nang a ding haksa lua ei, na thungkuang tawisak ni, nau kei man na la ning ei, car seat panin nau tua bang la hih ning ei ci-a tuate pawl kihuhna pen acts of love ci-in ah, sepkhiatna tawh, acts of service, sepkhiatna tawh itna kilahna hi. A tawpna, physical touch ci-in ah, khat le khat, bangci dia, i khut tawh kilawnna, tua lian bel ahih leh kuamah zong tentan piak kul in um khol keng. In, a hiang na upmawh leh kei hong gen nop zong kibang thei kibang lo thei man hong gen ning ei. Khatna, crisis hun ah i dai kah tak ciangin ah, ei, amau tegel bang ci pah ni in ah, tun ka ciamnuih khat tawh hel pah ni in ah, hih lai nong pai khop uh ciang na khut uh na kilet nai lo ding in ah na kikhahkhia un ka ci uh ahi ve. Amau pen tu-in ah lettui a zang lian uh ahi ve. Physical touch cih pen lawmte a zang khinkhin ta ve tu-in ah. A dah laitakin dah kei o, tua ci kei o, gentehna, deih lo pen in maw, deih lo pen ah nute pate sanggamte cih tak ciang, Topa nong ompih a, kei zong hih lai-ah na u om lai buang hi. Ahih kei leh kei om lai buang hi. U aw, dah ken, Topan thang pia ding hi, ci-a khat le khat i mangte dah i nung kizut hialhial in ah tua bang dah thap kipiaknate pawl a gen nopna hi. Tua ciang nupa zong khut kilat lel ding zong a thupi hi. Ei pawl nupa pen khut kilat ciang bang ci-a zang thei diam a thei sam keng in ah, ahi zongin ah tua pen marriage seminar khong ka bawl uh ciangin ah pitek putekte zong ka sin zel khat uh ahih manin ah, ka sinsak zel khat ahih manin ah, tuni-in ah khat le khat pen noset le, hei, dam maw ci-a kigal cih ciau le, dam maw ci-a i kinoset pen a kibat loh mah bang nupa zong tua zong i zat theih ding, nop hun dah hun ah i zat theih ding tua pen thupi mahmah in ah tuni-in ah tua hong gen nuam. Tua ahih manin tuni-in ah amau gel pen ka lungsim sungah hih mopawi ding suah laitakin ah ka lungsim sungah bang suak pen hiam cih leh new life cih hong suak dih lai zang ahi ve. Nuntakna thak, nuntakna thak pen koi panin hong pai hiam cih leh Jesu Khrist tungtawn panin ah hong paina. Korintu nihna lian 5:17 in ah mi khat pen Jesu a san tak ciangin ah a luinate khempeuh kikhel in ah a thak a piang zo hi, ci-in ah Roma 12na, khatna le nihna zong gen mah bangin ah tuni-in ah amau tegel pen a thak nuntakna sin ding hi ta hi, new life a sin ding hi ta hi. Tua hun tak ciangin ah i nusiat ding, i kibat lohna teng khempeuh nusia in ah lakhia in ah i kibatna teng pen gawm ding a, i kibatna teng i gawm tak ciangin ah 1 plus 1 pen 2 hi nawn lo in ah 1 plus 1 pen 1 mah hong hi ta ding a, i kibatna teng pen a gawm ding hi ta hi hang cih tuni-in ah ei hih lai mun santak a om monu le mopa hi zongin ah, hih a om unau sanggamte zong i theih ding le i ciapteh ding tua thupi sa ing. Ei Zomite dan ahi zongin ah tuate i ngeina dante, ken hih la bang dan in ah ka nu nong hilh kei, ka pa nong hilh kei ci-in ah ei a tuaktuak i lak tak ciang, i kibat lohna teng i lak tak ciangin ah buaina om thei ahih manin ah i kibat lohna teng khempeuh nusia in ah i kibatna teng pen a gawm ding, nuntakna thak a lam ding hi hang cih tuni-in ah zong tua hong behlap nuam ing. Tua ahih manin ah amau tegel in ah bang tengteng kilamdanna bang om thei ding hiam? Sangpi bang mei-al ne zo mahmah in zam dim in ah, mei-al pen ne zo lo khol lo ahih leh bang ci ding? A mei-al lua le al ne zo lo pen a omkhawm, innkuan khat a omkhawm ahih manin ah kiho ding in ah bang ciangin ah kituak thei hiam cih pen i kituah nading khat kikup kul hi. Tua khit tak ciangin ah puan silh tak ciangin ah khat in ah tuni a khat silh, zingte khat silh, thaite khat silh, thai khatte khat silh, ci bang dan a koih toto in ah pawlkhatte lele khat ninsak vet ding ci-in ah khat silh suak vet. Tua dan a i om le zong bang cih ding ci ahi zong i nupa kikal ah nuntakna thak a a kilam ding ahih manin ah tua i kibat lohnate lakhia in i kibatnate tawh eite kalsuan ding hi hang cih zong tua khatna khat dang gen kik nuam ing. Ka cih mah bangin ah khuatuam le khuatuam tuak i kiten tak ciangin ah khua khat le khua khat i ciamnuih nangawn kibang lo mawk hi. Tua ahih manin ah gentehna keng gen e, kei pen Tuimui, ka pianna taktak pen Tuimui khua hi in ah, Tuimuite i pau ah nungin amau premarital counseling ka neih laitak un ah amau zong pen Pasian hehpihna tawh counseling zong hong kidawh mahmah uh in ah, counseling lam zong premarital counseling ci-in ah kiten mah a counseling lam zong tawm na na pai hi uh. Tua amau ka gen mah bangin ah Tuimuite i luat le bangci dih a maingap luat khawng ka neih ciangin ah hai takte lawmlawm tua mahmah a cih leh tua khawng cih leh nang hai luatte bangmah man kei teh cihna leh hai takte lawmlawm hong cih leh khamno hai tak cia lawmlawm tua lawmlawm hong cih leh, aw, hih nu hih pa in ah kei pen hong it mahmah hi ve maw, hong maingap mahmah hi ve maw ci ahi ve. Midangte tua tua kizang mawk leh bang a ci diam, khuadangte in ah bang na ci khansa uh diam? Ai, Tuimui ta dingah pen tua hong it lua, hong deihsak lua hi, hong ngai lua hi, hong maingap lua hi cih pen Tuimuite dan ahi ve tua. Ahi zongin khuadangte in pen tua na zang khol lo kha thei ding. Tua ahih manin ah i culture-te a kibang lote pen pawlkhat kitelsiam a tuni-in ah gawmna khat tawh i paikhop ding tua thupi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih teng khempeuh a khui tuah dingin Topa Jesu in ah Paul tungtawnin hong gen a, itna bulphuh in ah, itna den a i simsuk deudeu teng hi a, itna thuak thei in ah, elna zong om lo, hazatna zong om lo, itna mah, upna, lawpna, itna, tua teng thum a om a, tua teng lakah itna thupi penpen hi a cih mah bangin i Pasian i hong lam inn in ah itna tawh kilam hi hen la, mailam i nuntakna in ah Pasian i hong deihsak itna tawh a kilam innkuan, itna tawh kalsuanna, itna tawh nuntakna thak a nei innkuante ahih nadingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A tawpna mipite a dingin ahi zongin ah tung kong gen nop in ah, tuni-in u le naute, ei Khristiante sungah i kisap mahmah pen Jesu hi a, Jesu sungah a thak nuntakna, new life, tu-in ah a luinate khempeuh kikhel in ah a thak a piang zo hi cih mah bangin ah, ei teng khempeuh in ah i nuntaknate ah Jesu Khrist Gumpa le Topa in i neina hiam? Tua Jesu in ah hong gup lam eite in i sang khinna hiam? Tua tawh a thakin nuntakna i neina hiam? Tu-in ah monu le mopa i cih pen Jesu le eite ettehsakna hi a, tua innkuan suahna in ah Jesu pen eite adingin i pasal mopa hi a, ei pen Jesu mo ding i hih mah bangin ah, tuni-in kua teng in ah Jesu tawh innkuan khat in ah a thakin om hiam cih ngaihsun khawm in ah, Topa lamah i lungsimte kiaikik ni ci-in ah ken tua teng tawh hanthawn nuam ing. Topa in mimal kim ciat thupha hong pia ta hen. Khai, Topa min phatna khut betna tawh pia ziahziah mai ve ne le guai. Mopa hi zong ah. Halleluiah. Kei bel tha ngah ngiat ta hi na, tu nong ding phot ka hih ciangin ah ko tantan hong pau kha thei mai ding hi. Nung deuh in ah YouTube ah mopawi ka hih tu leh kiciamna ciangah Kha Siangtho kibawl uh ahih ciang lawmte i lai lam thapai in ah mopawi man thei vet lo. Mopawi nai 4 sung khawng sawt dan ahi ve na. Tuni zong tua feel dekdek hi ta mai ing. Ya. Lasiam nih, a suro nih kiteng uh hi mawk in ah lungdampi hi hang. Amen. Guai, siam sa lo na guai. Siam na sak uh leh pahtawina khat khut betna pia ding guai, guai. Den ciang a tawpna hong sa lai ding uh hi guai, amau a ding a ngaklah mahmah hi hang hi. Tu-in ah pasal le numeite na kiten nading a khensatna uh dotna hi ding hi. Pasal dotna hi ding hi. Tang, nang Lian Sang aw, Lia Cing Zam Dim pen Pasian kammal om bangin a siangtho kitenna tawh pumkhat suak nung na ci takpi hiam? Ci takpi mah ing. Na cih takpina zong na lawmnu nemci khat en kawm in ah. Na cih takpina ko tung hi la ama tung mah ahih manin ah. Amen. Amah pen hehpih in, cidam ta leh, cina ta leh, amah bek kem tawntung ning, ka nuntak sung tawntung ngeina om bangin ka nuntakpih ka omkhop takpi ding hi, na cih takpi hiam? Ci takpi mah ing. Amen. Tu-in ah numei tungah dotna. Lia Cing Zam Dim aw, tang, nang Lian Sang pen Pasian kammal om bangin a siangtho kitenna tawh pumkhat suak nung na ci takpi hiam? Ci takpi mah ing. Amah pen hehpih in, cidam ta leh, cina ta leh, amah bek kem tawntung ning, ka nuntak sung tawntung ngeina om bangin ka nuntakpih ka omkhoppih ding hi, na ci takpi hiam? Ci takpi mah ing. Amaute gel in ah kiciamna le kizawnna hong nei man lungdam hi hang. Tua ahih leh tu-in ah pasal lam le numei lam in ah kiciamna amaute gel in ah a khensatna uh hi. Tu-in ah monu le mopa tungah kiciamna kammal nei ding hang a, a masa in ah pasal ahi nang Sangpi in ah nang Lian Sang in ka nung hong zui in. Keimah. Keimah. Nang Lian Sang in. Nang Lian Sang in. Lia Cing Zam Dim pen. Lia Cing Zam Dim pen. Tuni a kipan. Tuni a kipan. Sihna in. Sihna in. Hong khen mateng. Hong khen mateng. Ka it mahmah. Ka it mahmah. Ka zi dingin. Ka zi dingin. Nei tawntung ning. Nei tawntung ning. Zawnna le hauhna ah. Zawnna le hauhna ah. Natna le damna ah. Natna le damna ah. Gentheihna le nopsakna ah. Gentheihna le nopsakna ah. Pasian hong thupiakna bangin. Pasian hong thupiakna bangin. Lungkia ngei loin. Lungkia ngei loin. Hehpih tawntung. Hehpih tawntung. It tawntung ning ci-in. It tawntung ning ci-in. Pasian mai le. Pasian mai le. Mipite mai-ah. Mipite mai-ah. Ka kiciam hi. Ka kiciam hi. Amen. Tu-in ah numei dotna. Zam Dim in ah hehpihna tawh ka nung hong zui in. Keimah Cing Zam Dim in. Keimah Cing Zam Dim in. Tang Nang Lian Sang pen. Tang Nang Lian Sang pen. Tuni a kipan. Tuni a kipan. Sihna in hong khen mateng. Sihna in hong khen mateng. Ka it mahmah. Ka it mahmah. Ka pasal dingin. Ka pasal dingin. Nei tawntung ning. Nei tawntung ning. Zawnna le hauhna ah. Zawnna le hauhna ah. Natna le damna ah. Natna le damna ah. Gentheihna le nopsakna ah. Gentheihna le nopsakna ah. Pasian hong thupiakna bangin. Pasian hong thupiakna bangin. Lungkia ngei loin. Lungkia ngei loin. Hehpih tawntung. Hehpih tawntung. It tawntung ning ci-in. It tawntung ning ci-in. Pasian mai le. Pasian mai le. Mite mai-ah. Mite mai-ah. Ka kiciam hi. Ka kiciam hi. Amen. Tu-in eite in kiciamna khat peuhpeuh ahi zongin ah, vai khat peuhpeuh i neih tak ciangin teci khat nei hamtang hi hang. Tua ahih manin tuni-in Sangpi le Zam Dimte in ah nupa suah nading no kikalah na thukimna uh teci ahi zungbuh nong pua uh hiam? Hong pua mah ung. Vai khat peuhpeuh, kiciamna khat peuhpeuh neih ciangin muh theih ding teci puak mah bang tuni-in ah Sangpi le Zam Dimte in amau kikalah kithukimna teci zungbuh pua uh ahih manin tuni-in ah hih zungbuh tungtawnin ah themci khat gen nuam hi hang. Hih zungbuh pen a manpha mahmah suang manpha, kham le ngun tawh kibawl hi-in ah mite in ah manpha i sak penpen lim ahi. A kuala kibawl ahi hih zungbuh pen Pasian in ah agape itna tawh hong it in ah, i Pasian hong itna pen a mong nei lo itna tawh hong itna lahna ahi hi. Hih in ah khat bek hi a, phel nih a kibuptuai lo in ah khat bek mah ahih manin ah tuni-in ah hih zungbuh a bulh tak ciangun ah bangteng etsakna hiam cih leh khat le khat tungah ki-itna uh ahi zongin, omkhawm in a omkhawm ta kei le uh, hih zungbuh bulhna tawh kei pen awng nawn lo hing, tangval hi nawn lo hing, nungak hi nawn lo hing cih etsakna hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih zungbuh kibulhsak kawmin ah kiciamna khat nei kik ding hi hang. Sangpi in ah tu-in ah ka nung hong zui in. Hih zungbuh. Hih zungbuh. Zam Dim tungah na bulhsak kawmin ah ka nung hong zui in. Kong itna kong lahna in. Kong itna kong lahna in. Hih zungbuh kong pia hi. Hih zungbuh kong pia hi. Sihna in hong khen mateng. Sihna in hong khen mateng. Nang tungah. Nang tungah. Thuman dingin. Thuman dingin. Pa. Pa. Tapa. Tapa. Kha Siangtho min tawh. Kha Siangtho min tawh. Ka kiciam hi. Ka kiciam hi. Tu-in ah hehpihna tawh Zam Dim in ah ka nungah hong zui in, Sangpi na bulhsak kawmin ah ka nungah hong zui in. Kong itna kong lahna in. Kong itna kong lahna in. Hih zungbulh kong pia hi. Hih zungbulh kong pia hi. Sihna in hong khen mateng. Sihna in hong khen mateng. Nang tungah. Nang tungah. Thuman dingin. Thuman dingin. Pa. Pa. Tapa. Tapa. Kha Siangtho min tawh. Kha Siangtho min tawh. Ka kiciam hi. Ka kiciam hi. Amen. Tu-in ah Unity Candle vakna hi ding a, khuai meivak vakna hi ding a, tua sungin ah Far East Mission Church panin ah khangnote khuai a hi ding hi. Khangnote hiang paito pah leu cin. Khutbetna tawh muangsak vua le guai, khutbetna tawh muang ni ei. Hia khangnote lasakna le Unity Candle man khit tak ciangin ah nupate in ah letmat thuhna zong hi to suak ding a, tua khit ciang letmat thuh khit tak ciangin ah monu le mopa ding hih lai mun santak a om thei Pasian nasemte khempeuh hia pulpit lamah hong paito in ah thungetsakna nei dingin ah na na kithawi khol leu cin ci hong cial nuam ing. Topa Jesu min tawh tuni in ah kei bek hi loin hih lai-a om Pasian nasemte in ah thungetsak in ah thupha piak ding na na kithawi khol un ci zong tua hong gen nuam ing. Unity Candle pi le nau pai ma သတို့သားနဲ့ သတို့သမီးအနေနဲ့ လက်မှတ်ထိုးဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ လက်မှတ်ထိုးပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာ ကျွန်တော်တို့အားလုံး အတူတကွ သူတို့လင်မယားအတွက် ဆုတောင်းပေးဖို့ရန် ဖြစ်ပါတယ်။ ကောင်းချီးပေးဖို့ရန် ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီမှာရှိသော အမှုတော်ဆောင် ဆရာဆရာမများ ဒီပလ္လင်ပေါ်တက်ပြီးတော့ ဆုတောင်းပေးဖို့ရန် ကျွန်တော်အနေနဲ့ ယေရှုနာမ၌ ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်။ Thumanna, citana, itna a pumkhat. I mote i letmat thuhna hih pen kumpi lam tawh kisai in ah, court tawh kisai in ah kumpi lam tawh kisai hi. Tua khit tak ciangin ah hih pen biakna lam tawh kisai in ah pawlpite ah i zat hi in ah certificate hi. Amau tawisak pah leng dente zong buai ding ahih manin ah hih lai mun santak koih in ah amau den ciangin ah i ciah ciangin ah ciahpih khawm ding uh hi cih tua hong gen nuam ing. A le tu in ah i zak nop mahmah le i ngaklah mahmah khat hong hi leuleu ahih manin lungdam hang. Bang hiam cih leh nang le kei a dingin ah Topa Jesu in ah a nuntakna hong pai mah bangin ah amaute gel zong kiciamnate letmatte thuh khin in ah amaute gel kikal ah lungmuanhuai mahmah ta hi. Tu in ah thungetna tawh thupha pia ding hang a, thungetsak ding a, tua khit tak ciangin ah nupa suahna tangko ding hi hang. Thungetsak dingin ah mipite i vekpi in ah dingto ni. Tua ciangin ah sia siamahte zong hehpihna tawh Pasian nasemte, a koi pawlpi koi pawlpi pan hi ta leh sia siamahte hong paito un la hiah thupha pia in ah thungetsak ding hi hang. Hong pai uh le Pasian nasem a om thei khempeuh sia siamahte thupha pia in ah i sanggamte thungetsak ding hi hang. Pai uh, a om thei khempeuh sia siamah teng. Mipite in zong hehpihna tawh na khutte hong zanto un la, Jesu min tawh thupha pia ding hi hang. I vekpi in ah thungetsak in ah thupha pia ciat ni. Khut zong a thei uh teh, i vekpi in ah thupha pia in ah khut zong a thungetsak ni le. Halleluiah, Topa Pasian, nangma hoihna le itnate kicing ahih man Topa ka lungdam hi. Tuni in ah Topa Pasian hiah Sangpi le Zamdimte Jesu min tawh thupha ka pia hi. Nangma gawmsa mite in khen kei ta hen, amaute nih hi nawn lo in khat hi ta hi ci mah bang Topa tuni in ah Jesu min tawh thupha ka pia hi. Pa Pasian, a nuntaknate uh ah thupha hong piaksak inla, natna ah, nopna ah, gentheihna, haksatna ah a muanhuai hi. Nangma sungah Topa kipak in a lungdam tate nading Jesu min tawh thupha ka pia hi. Kikhantul uh henla, a khan sung un nuamsa henla, tanu tapate tawi in ah nangma thupha ngah innkuan hi ta hen ci-in Jesu min tawh thupha ka pia hi. Mite mai le nangma mai-ah Nazareth mi Jesu min tawh thupha pia in, tuni in ah na khut ah kong ap kik uh hi. Numei lam ahi zong, pasal lam ahi zongin Topa, amaute in ah nangma sungah Topa itna tawh na sem uh henla, itna tawh kizom uh henla, itna mah tawh Topa mainawt ta uh hen ci-in Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Amau nupa kikalah Topa lungnopna, kipahna, daupaina teng piaksak inla, mailam a nuntaknate khempeuh un ah nangmah i thupha piak innkuan ahih nadingin, a innkuan uh nangman hong lamsak inla, thupha hong piaksak inla, a kalsuan nading uh, a sep nadingte khempeuh uh zong nangma min hong thangsak innkuan nupate hi ta hen ci-in Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Tuni in ah Topa, nangmah in ah mite in kitenna thupi sim ta hen cih mah bangin ah Topa Paul in ah thu um mite tungah gen mah bangin tuni in ah kitenna ka thupi sim uh a, nu le pa hihna Topa, numei khat le pasal khat kitenna nangmah i kammal tawh na deihna nong lah thu ahih manin tuni in ah ka angtang uh a, na tate Jesu min tawh lungdam ko in ah nangma khut ah khatvei kong ap uh a, amaute thupha ka pia kik uh hi. Mailam a nuntakna sung khempeuh ah nopna in zui henla, a mai uh zong Topa daupaina in makaih henla, nop hun, dah hun, genthei hun, haksat hun ah zong a ki-it den tawntung nupate ahih nading nangman thupha hong piaksak ta in. Suan le khakte Topa Pasian nangman thupha hong piaksak inla, mailam ah Topa na min hong thangsak in ah, nangma i piak talent ahi Topa, aw tawh phatna, music tawh ahi zong Topa Pasian, hih zong nangma a nuntakna tawh hong zatsak in ah, hong pai lai ding tu le takhang dongah zong nong zatsak innkuante le nupate ahih nading Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Tuni in nangma mite le nangma mai-ah Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh thupha pia in nupa suahna lungdam kohna in na khut siangtho sungah Jesu min mah tawh kong ap kik uh Pa Pasian aw. Amen. Amen. Siate zong na tu kik un la, na tu nawn kei un la. Tu la tha ngah mahmah ding na hih man tu le uh cin kisik kha ding na hih man un ah gen nuam ing. Tuni-in Pasian nasem ka hihna khat tawh tuni a kitensak pumkhat a suak ahi Nang Lian Sang le Cing Zam Dimte nih hi nawn loin khat hi uh a, amaute gel in ah nupa khat ahi lam uh Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kong tangko khia hi. Tua ahih manin amaute nungak tangval hi nawn lo a, Pa Nang Lian Sang, Nu Cing Zam Dim ahih manin ah tu-in ah Sangpi in a lawmnu a zi Zam Dim a kiss thei ta hi. En lawm mahmah hi. Tu-in ah amau nupa tungtawn in ah Pasian phatna khat hong nei ding uh a, tua la ngai ding hi hang. Tu kik phot ni. From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on. From this moment, I have been blessed. I live only for your happiness. And for your love, I give my last breath. From this moment on. nasia mahmah ei. La zong siam tuak uh zong na sin zel uh hi num ing. Tu kha khat sungin ah mopawi dethanna ahi zongin ah tua pen a thumna hi in ah tha ngah ngiat ing. Nungak tangvalte pen hong kitengteng le cin hoih ding hi. Mun dang ah na kimawk ten kei un la, Pasian mai le mipite mah kiteng ding hi hang. Amen. Hi lo mah ta guai, tua ahih manin ah khangnote tha pia hi hang. A mun dang ah na kituam ten kei un, biakinn sung mah kiteng ding hi hang. Siaten zong huh hen, upaten zong huh hen, thu-um mite khat le khat kihuh ding hi hang. Kangtan a sangpi zong pen melthei lam pan a ka tu lah hi in ah, pawlpi mi zong hi in. A sudaw khat pen pawlpi ah hong kai ahih man lungdam mahmah hi. Pawlpi ah zong Far East Mission Church member khat a kinei ahih man lungdam mahmah hi hang. Halleluiah. Tu-in ah innte lam panin ah lungdamna pulakna, lungdam thu pulakna hi ding a, kua masa zo diam ah, upipa Mungtong masa zo ding maw? U Cin papi hong masa zo ding maw? A cin ah Mungtawng maw? Tua leng pai to la, ama unau lak a upi pen ahi Mungtawng in ah lungdam thu hong gen ding ahih manin ah na ngai la, tua khit tak ciangin ah, thupha piakna benediction pen Sia Kap Mang, ya inntek pawlpi ah ZBCM Senior Pastor hi Reverend Kap Khan Mang Hatlang in ah lungdam kohna thupha piakna nei ding, tua khit ciangin ah, Kimpi le Sangi zong na na kithawi khol un la, special number nei in ah tua ciangin ah mote, reception lamah pai in ah kikhin phei ding hi hang cih zong gen nuam ing. Tu-in ah khutbetna tawh upipa hi Mungtawng pa Ginzam hong dawnpih vua leh. Lungdam ei tuni. Kei ka min Ginzam Mung hi in ah, ko unau sagih ka phakna sung uh panin ah u pen hi ing. Himah taleh hih tengah tuni ka papi uh hong om thei in ahi zongin ah, a mit zong hoih lo, a cidam mel lo ahih manin ah, Mungtawng aw, ka tapa aw, nangmah in ah lungdam kohna hong nei zaw in ci ahih manin ah kei hong ding hi ing. Ka papi hehpihna tawh a innkuanpihte tawh tawmkhat hong ding pak ve uh a, ka papi uh maw. Lungdam ei, na tu kik vo. Tuni in ah a masa penin mete hih bangin ah mopawi Sangpi le Zamdim, mopawi uh ah hih bangin ah mi khempeuh, sianu siapate zong mete, pawlpi tuamtuam panin ah Zomi a tuamtuam ahi zongin ah minam hong pai khempeuh na vek un ah lungdam hi cih hong gen masa nuam ing. A diakdiakin hih biakinn mahmah zong hong piakhia hi, sianu siapate innkuan ahi zong, pawlpi mite, pawlpi upate mete, pawlpi mi a neu pen panin ah a gol pen dong, man ngen lo takin ah amau man hong la ding hileh 1500, 2000 bang tawh min a sap lo zong a ngah lo lai hi in, a phal lo lai uh hi in, ahi hangin ah ei a dingin, ko a dingin, phal takin ah hih pawlpi mite in nong piakkhiat man un ah pawlpi tungah zong lungdam ko nuam ung. In tua leh, a kitangsam bang hong sepsak mete, pawlpi mi ahi zongin ah, melthei u le nau ahi zongin ah, hiah hong letthatsak ahi Sia Kham No ahi mete, ka Pu Kham No uh te innkuan ahi zongin ah, Far East Mission Church panin ah, mi khempeuh in hong huh, hong panpih khempeuh zong, na vek un ah, a min lawh lo in ah na vek un, i vekin lungdam mahmah hi cih hong gen nuam ing. Hih hangin ah a gim a tawl a om khempeuh zong Pasian in ah kote kong thuk zawh lohna uh hong thuksak ta hen. Amen. In tua bek tham lo in ah, hih bangin ah mopawi ka bawl theih nang un ah, Zamdim i pai mete, siapate, sianute innkuan in ah hih bangin mo hoih, mo mel hoih, mo lasiam khat mete, ko a dingin ah, ko unau sagih lak panin ah a neu pen tangval lai amah bek om ahi, Sangpi a dingin mete, nong piakkhiat man un monu lam pan a nu a pa Kawlgam ah om hi ta leh, hih tengah a meltheih u le nau a nite zong in ah, paneute zong mete, na vek un amau bawng khempeuh, a beh a phung khempeuh, na vek un ah hih banga ko a dinga mo a hoih mete, a mel hoih, a lasiam a pil nong piakkhiat man un ah lungdam mahmah ung ci-in ah na vek un ah khual pan hong pai ahi zongin ah, tual pan hong pai ahi zongin ah, na vekpi un ah lungdam mahmah hi cih lungdam ko nuam ing. In mun, bangci di a, inn lamah nu a pate om hi mah taleh hih bangin ah, amau, ua taka zong a na bawl khin uh hi in ah, deih bang maw deih bang lo cih pen ei om lo hih manin ah kitelsiam khin lo hi. Ahi zongin ah, cinlohna taklohna a om uh leh sunglam panin ah zong nong maisak ding uh zong hong thum nuam lai ing. In tua bangin ah hih bangin ah, i mopawi hong picin theih nangin mate hong panpih mi khempeuh ahi zongin ah, tua leh hih ko lam pan mate, ko lam pan ahi zongin ah, ko ka mo, mo ka cih uh ciangin ah tun ah Lai Siangtho sungah zong pumkhat nih nawn lo in ah khat hi ta cih ahih man ah, ko pen ka mo uh zong ci nawn lo in ah ka sanggamnu uh hi ta hi. Tua kipan pen, ko innkuan sung pan ah welcome mate, hong cusu, hong muak ung. In ah ka mo uh zong hi nawn lo in ah ka sanggamnu uh hi ta hi. Tua ahih manin ah ama i innkuanpihte a mel theih khempeuh zong nahtang bang hi leh, banla mate, nahtang bang hi leh a khil a khil a a om bek hi in ah, khat hi ta hang. Mel theih khat phung khat hi ta hang cih maw. Tua ngen nuam ing. In tua bek tham lo in ah hih ciang, a tun theih nangin ah, ka nu le ka pa tung mahmah zong ka lungdam ngiat uh, ka lung uh dam ngiat hi. In ah, ka nu pen ta sagih nei mate, ko pasal li le numei thum hi in ah, ka vek un ah Pasian in thupha hong pia in tu le ta nei tek hi in ah, tua ka neu pen uh Sangpi pen, ci mai leng amah a neu lah a suak tung in ah a suak zawh a sawt lo in ah ka pa nusia in ka pa mel bang a mu kha phial lo, a thei khol lo hi mah taleh, hong kem hong khoi ahi, tua ka pa nusiat khit ciang mate, hong kem hong khoi ahi, ka nu mahmah, ka pi mahmah ahi zong, ka pa no teng Kawlgam ah om ahi, ka pa Vum bang ahi zongin ah, ka pa Nangte ahi zong mate, ka pa Mangte, ka nipi, ka ni neute ahi zongin ah, hih tengah hong nusia khinsa mah ahi, ko pa tangah ka zat uh ka pa Kham mah ahi zong mate, ya ka nu Ette innkuan mate, in ah amau a ta uh bangin ah hong nei in ah ka unau pen kem ngiat in, hih ciang ka tun theih nang uh, zi le ta ka neih theih nang ciang uh lamlak in ah thupha hong pia ahih manin ah, ka nu tung ka pa tung ahi zongin ah, ka sanggamte tung ahi zong ah lungdam ing. In ah ko ci sansan kei, ko pen, beh le phung in gen leng hat lang hi in ah, ka nu pen, tawmbing hi in ah, tua sung pan a suak hi ung, tua suan hi ung cih mate, hong gen nuam ing. Kong pulak khak loh om phial ahi zongin ah, hih banah tuni decoration hih takah pak khawng ahi zong mate, kilawm takin ah hong bawlsak, Sia Mung, Lasa Sia Mung Tawng i innkuanpih teng ahi zong mate, a zi a ta ahi zongin ah, a min kong pulak khak loh pawlpi mi pan ahi zong, meltheih u le nau pan ahi zongin ah, hiah den ciangah, an nek nangah, hong bawlpih khempeuh mate, music ahi zongin ah, la ahi zongin ah, hong sak ding mi khempeuh, an lam ahi zongin ah, kisam bangin ah hong huh khempeuh, a min kong pulak tuam theih loh hangin ah, hong pulak leng kong pulak loh kiau khawng om kha leh hong kicing kha lo ding ahih manin ah, na vekpi un mate, hih hangah hong huh Zomi khempeuh, media lam ahi zong mate, hih manzaihna ahi zongin ah, hih mel kimuh theihna, mel muh tongsan khawng zaihsak siapite, Zomi Innkuan makaipite ci ahi zongin ah, na vek un ah, lungdam mahmah hi ci. Kawlgam a om lam, omte hi ta leh, tua hong en khempeuh, hong mu khempeuh in ah, hih bangin ah uap in ah, bangci a no pumpi bek hi lo in mate, tawi mah zong nei in ah, sum le pai haksat, sum le pai van ahi zongin ah, letphuai cih dan in ah nong piaknate uh ahi zong ko kong thuk zawh loh ding uh ahih manin ah, Topa Pasian in a zah za khat tham lo in ah hong pia mimal khat ciat tungah zong Topa in thupha hong piaksak ta hen. In ah khual pan tual pan a hong pai mate, Indianapolis pan ahi zong, Khaipite innkuan ahi zong, Florida panin ah sanggamte ahi zongin, bangci a amau zi nei pasal nei hi mawk ta uh ahih manin ah, a lawmpate un zong hong phal kei mawk leh, hih bangin ah ko i ka sanggampa uh i mopawi ah hong pai thei lo ding ahih man mate, in ah Florida pan ah hong lengto thei ahi ka ni teng uh mahmah zong le ka gang Mang tegel uh ahi zongin ah, Florida ka gang Mang ahi zong, hih tengah om ka gangpi uh, ka gang Mang mah uh ahi zongin ah, na vek un ah, hih pawi tawh kisai mate, buaipih khempeuh, na vek un ah lungdam ung, lungdam mahmah ung ci-in gen nuam ing. In kong gen mangngilh om le zong, a lungdam hi ci-in ah na sansak un. Thank you so much for everybody. Lungdam mahmah, innte lam panin ah hong zaksak uh bangin ah tuni hong pai mi khempeuhte lungdamna kiciamteh phapha hi. Ken khat hong behlapsak ning in ah tuni a nu le pate uh min zong pulak lai in ah khatvei a nu le pate tuak uh min mipi in ah hong theisak le uh cin ut ing. A pasal lam panin ah hong nusiasa hi Pa Cin Ngaih Thang hi a, a nu pen Nu Thang Ngaih Zen hi in ah, a nu nong dampih laite hehpihna tawh a nu hong dingto lecin cih tua U Zen hong dingto inla, mipite in zong na theisak uh la, mipi lam zong ngai inla, a nu. Tua ciangin ah a pianpih a sanggam laigui zom teng khempeuh zong hehpihna tawh hong dingto leuleu vo le guai. Sangpi pianpih laigui zom teng. A innkuanpihte zong dingto ua le. Tua ciangin ah papi, tua ciangin ah a dangte hong om thei lo ahih ciangin ah, a Pa Khamte tangin ah, Ed te innkuan, papi Pa Cin te innkuan le Ed, both of you, could you stand up so that people can recognize that you are their relatives? Lungdam mahmah in ah, na tawh kik phot uh la. Khual pan a hong pai teng, Florida pan a hong pai teng dingto pak dih ua le guai. Florida pan a hong pai teng, hih mopawi vai a hong pai teng. Lungdam mahmah ei, Topa'n thupha hong piaksak hen aw. Tu-in ah Indiana pan a hong pai teng dingto leuleu ua le, hehpihna tawh. Ya, nidang in ah gahpi zong nungak sa pai in ah, tu le nupi sa in hong pai leuleu, a innkuanpih teng amau teng hi ei. Lungdam mahmah ngei. Ya, Zamdimte tawh, Zamdim i ni hi in ah, amau meltheih lakah hiang pai uh ahih man lungdam mahmah hang. Lungdam in ah tu kik ua le. Tua lo khual pan a hong pai hih mopawi vai tawh hong paite khempeuh kong lawhkhak lo a om leh hehpihna tawh ding ding ua, khual pan Tulsa ahi lo hi mimte. Jinx huam mai ni maw, Jinx teng ding kei uh la. Lungdam mahmah ngei, ding lai ua, na ding lai ua, na ding lai ua, tawmcik khat mi nong mu nuam in ah, tua ciang a video a zong kei lak nuam hi. Koi pan nai ta ua no? Koi pan e? OKC pan maw? Lungdam mahmah ei. A Kawlpau in e. OKC an la de. A nyi kum ya thu be Jesu te ma de. Koi pan? Portland, Oregon pan hi ei. Portland, Oregon pan hong pai uh hi. Lungdam ei. A dang a om lai na guai. A dang teng pen home folks vive kha ni na, hih khua sunga omte vive na. Lungdam mahmah ngei. Topa'n thupha hong pia ta hen. Khai le tu in ah Zamdim i nu le pate zong gen ning in ah, Reverend Sian Za Lian hi in ah, a nu pen Sianu Dim En Hau hi in ah, amau pen Haupite hi in te cih bang bang in ah, a nu le pate in zong nidang ciang a video na na en kik le zong amau min mah kilo tektek hen la, amau suan le khakte pen hih bangin ah Topa'n thupha piakna thei le ut i hih manin ah, nu le pate lo in ah kipiang lo ahih ciangin ah, nu le pate min pen a lo nuam tangtang hi hang cih tuni in ah hong gen nuam, a diakdiak in ah a nungta laite nu le pate musak nuam hi hang cih zong hong gen nuam ing. Lungdam mahmah, Topa'n thupha hong pia ta hen. I vekpi in ah dingto ni. A tawpna lungdam kohna le thupha piakna Reverend Kap Mang Hatlang in ah hong nei ding a, tua khit ciangin ah hia mote pusuahna tawh zomto ding hi hang. Hia mai-ah reception om ahih manin ah hua lam paisuak ni in ah, tua mun santak ah tu in ah, gen ding tek lam pan a mangngilh kha ka om uh leh zong i nek kawmkawm in hong gen lai uh hen la ci. Hia tua lam ah Iron Band te in ah, ei ci la Iron Band te pawl in ah, tuate in ah phiawphi nang nei ding uh ahih manin ah, tua zong nopci mahmah lai ding hi ci zong gen ngei, zong na ziahziah ding. Music hoihte, la siamte ngai lai ding hi hang ci zong tua hong gen nuam ngei. Kha le guai, a nuam hi a guai. Tuni pen mopawi mawk in mataw. Mopawi cianga khat veivei kiom dedu thei maw? I mote zong amau tu laitaka ei pau le excite mahmah vial ei cianga. En. Sangpi bang a nui thei lo ding bang zizen inah. Amau gawk om le nuinui kim lai tu ning nui lo pong mawk ei cianga. En. Zam ding bel ei ci mai lele maw? Ciamnuih gen hun hi lo mawk ai ciang ka gen ni bel tampi tak om lai. Ahi zonginah hun nuamtaka i gelte, i gel mah banginah hun nuamtak zo thei maninah nakpi tak lungdam hi hang. Amen. Thungetna nei ni. Topa Pasian, tuni inah Sangpi le Zamdimte pumkhat suahna, siangtho kitenna, ka gelnate hong thupha hong pia in, hun kipata kipan tu ciang dong nuamta nong gualzawhpih man lungdamna kong ko uh hi. Amen. Na min tawh ka sepnate uh, na kammal tawh kituaka ka sepnate khempeuh thupha hong hisak inla, tuni in hong paikhawm na tate zongin, online pana hong ente zongin, mun tuamtuam pana mopawi hong simte khempeuh thupha om ta hen. Amen. Topa, tuni inah a kiteng thak nupa thakte zong tapidaw innkuan nuam piang ta hen. Na minthan nading thupha pia inla, na piak pilna, siamnate le nangmah mah a ding kipiaknate khempeuh tua kipanin na minthan nading zanga thupha na piak ding le, tuni in Topa ka sep ka bawlna khempeuhte uh a kipatna ahi mah bangin a nuntaknate uh in nangmah Jesu lianbel, nang a ding nungta thei innkuan a pian ding thupha nong piak ding le hun khempeuh nuamta nong zawhpih mah banginah ka neih lai hunte uh zong nong kithuahpih ding lungdam ko in Jesu min tawh thu ngen kia pong Pa Pasian aw. Amen. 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 Vekpi in khut beng ni le guai. Tuna Sangi le Kimpite tung paninah phatna la sa ding hong ai maninah khut betna tawh khat vei muak kik leuleu ni ne le guai. Sian aw, na gawmsate phu bangin kho den hen cih tawh lungdampihna langsan ung. Pasian tawh tong ciamsa, ni gel ho lungtuak, mu bang kingaihna, phu bang kho den hen. Sim lei nun tom ka, tang bang dam sungin, sianin ban zialzial, suan hong len hen. Kon deih zah tamtawi, sau mang nun nuam ding, sianin hong siam hi, lum bang hong sung hen. Siat mang gawmsate, gualin gei bang khen kei hen. Sihna'n khen lo buang, kuamah in khen kei hen. Sian tawh tong ciamsa, ni gel ho lungtuak, mu bang kingaihna, phu bang kho den hen. Sian mang gawmsate, gualin gei bang khen kei hen. Sihna'n khen lo buang, kuamah in khen kei hen. Sian tawh tong ciamsa, ni gel ho lungtuak, mu bang kingaihna, phu bang kho den hen. Lungdam ei, Topa'n thupha piaksak ta hen. Hun masa kitenna siangtho man khin in ah, tu in ah neng le dawn lam pen live cast themkhat kibawl lai hi. In ah live pan hong ente in ah themkhat na na ngak lai un, ahi zongin ah themkhat hong sawt kha thei ding ahih manin ah na ngaidam un. Tua ciang nong etsak man a lungdam hi cih hong gen nuam ing ei. ZBC Media Taungkhan kei Sia Hau Mung hi ngei le.